Tänases Live Estonia saates näete, kuidas Paidest saab Rio de Janeiro. Kuumad sambarütmid toob otse Eesti südamesse brasiillanna Anna. Abiks on tal eestlanna Eeva. Kohe saate teada, kui palju kulub Annal aega, et koguda 100 ehedat Eesti naeratust. Eeva peab aga olema valmis keskväljakul karnevali riietuses sambat tantsima, kostüümiks kõigest suled ja pärlid. Ana Arruda, kutseline tantsija ja sambaõpetaja, on pärit Brasiiliast. Ta valdab kõiki sambastiile ning käib seda õpetamas kõikjal üle maailma. Vahepeal tantsis Ana ühel Tallinki laevadest ja leidis sealt oma armastuse. Tulevane abikaasa, eestlane, oli laevameeskonnast. Nõnda sattus brasiillanna Eestisse. Pärast viis saatus paari lahku, ent olukorda põhjalikult vaaginud noor naine otsustas, et jääb siia ja avab oma sambakooli. Ja veel sellise kooli, mille õpilasi poleks piinlik viia tantsima Rio de Janeirosse. Kui Ana alustas artistikarjääri, oli tema isa sellele kategooriliselt vastu, ent hiljem tunnustas ta tütre sihikindlust ja edusamme. Isast sai Ana suurim toetaja. Brasiillanna teab vaid seda, et saade viib ta mingile festivalile, mis toimub kusagil Eestis. Neiu on ärevil, ent valmis kõikvõimalikeks katseteks. Brasiilia, see on karneval, samba, lummavalt kaunid rannad ja mõistagi jalgpall. Pindala suuruse ja rahvaarvu poolest on Brasiilia suurim riik Lõuna-Ameerikas ja 5. kohal maailmas. Enamik 200 miljonilisest elanikkonnast on katoliiklased, ligi 5% moodustavad protestandid. Hoolimata suhteliselt arenenud majandusest elab iga 4. brasiillane allpool vaesuspiiri. Eriti raske olukord valitseb riigi kirdeosas. Ametlik riigikeel on portugali keel, seda rääkisid esimesed koloniseerijad, kes saabusid Lõuna-Ameerikasse 16. sajandi alguses. Brasiilias on segunenud mitmed rahvad. Aafrika mõjutused on näiteks eriti hästi äratuntavad Brasiilia popmuusikas, iseäranis sambarütmides. Eeva Pettai on sündinud ja kasvanud Eesti südames Paides, vaikses provintsis. Ta lõpetas Tartu ülikooli ning töötab Tartu kunstikoolis inglise keele õpetajana. Eeva arvab, et tema ongi tõeline tüüpiline eestlane, rahulik ja vaos hoitud. Kuid praegu on tema elus muudatuste periood. Noor daam hakkas tõsiselt tegelema jalgpalliga, mängib naiskonna koosseisus. Ja veel võttis Eeva kokku kogu oma julguse ja tuli Live Estonia konkursile õnne proovima. Droonikaamera tiirleb Eeva kohal Paide vallitorni juures. Paides käib parasjagu arvamusfestival ning kohale on tulnud riigi intellektuaalide ja poliitikute koorekiht. Eeva teab, et kohtub brasiillannaga ning on valmis tutvustama talle Eesti provintsielu. Ja teab ka seda, et tal endal seisab ees ekstreemne kultuurikümblus. Selle seeria filmimiseks korraldas Live Estonia Paide kesklinnas oma miniatuurse tänavafestivali koos vestlusringi, kontserdi ja meistriklassidega. Hey! Hi! How are you? Good. Nice to meet you. My name is Eva. Nice to meet you too. My name is Ana Arruda. And you are here in Paide. So It's welcome. so pretty city. Thank you so much. I have a challenge for you, Anna. Oh my God. Yes. And we need to go to the church to do that. Okay, let's go. Yes, let's go. Eeva viib Ana Luteri kirikusse. See on Püha Risti kirik. Muide Püha Risti maaks ehk Terra de Santa Cruziks nimetati vanasti Brasiiliat. Siin saab Ana esimese ülesande. Ta peab kiriku kella lööma. Vaatame, kuidas see tal õnnestub. So you're going to ring the town church bell. Okay. Yes. Okay, let's do that. Yes, let's. Näidake ette, mida peab tegema. Tegelikult siin on kõik programmeeritud erinevate teenistuste need kellahelinad. See ei olegi ühesugune, matus on ühesugune, see pulm on teistsugune, eks ole. Aga kas seda vanakoolisüsteemi saab ka järgi proovida? Vanakoolisüsteemi saab niimoodi, et meil on siin krossid. Nii. Ja tõmbad siit käest, aga seda me enam ei saa panna. Okei, selge. Aga see käis niimoodi, et see sama väike naisterahvas tõmbas seal neid krossi. Nii et varem sai, jah? Jaa, varem sai. Okei, aga nüüd enam seda ei ole. Meil on kõik digitaalne. I really thought it's going to be the old school sort of system where you need to pull I think the same. I think the same. When I was in the church, I think the old system, right? And I'm really scared because I think this is heavy. When you came there, it's like one system and you just press the button, right? Okay. Paide Püha Risti kirik on Eesti kirikute seas eriline, sest selle torn ei asetse mitte lääne küljel, vaid hoone keskel, lõuna küljel. Kirik ehitati Paide kesklinna 13. sajandil. Erinevatel aegadel on kirikuhoone põlenud, ent alati taas tuhast tõusnud. Üldiselt ei peeta eestlasi eriti usklikuks rahvaks, aga kirikud on restaureeritud ja hoolitsetud. Need täidavad oma sakraalseid funktsioone, ent on kasutusel ka muuseumide ja kontserdisaalidena. It's okay. First challenge completed. Yep. Teiseks Eeva ja Ana katsetuseks on osaleda
osalemine arutelus. Arvamusfestivalist on saanud tähtis osa Eesti ühiskonna elus, kus võrdselt presidendi ja ministritega, ekspertide ja teadlastega saavad avaldada oma arvamust ka tavakodanikud. Ka Live Estonia korraldab arutelu selgitamaks, keda Eestisse oodatakse ja keda mitte. Everyone is welcome. I don't think that we're rich enough to say no to anyone in any way, in either culturally or economically or in any way. I think everyone should be welcome. All people who would like to live in Estonia and who accept our tradition, our culture, who would like to understand our soul, because we are very small country, we are a very small nation. Population is only 1.3 million people, and I think this is understandable that we are worried about our future, we are worried about our culture and language, and this is very important question for us. From practical point of view, I simply don't understand how technically those few percentage of people can destroy our culture, compared to about 40% of Russian-speaking people who lived here 50 years. And secondly, the fear that we will have massive amount of people taking advantage of Estonian welfare system. Guys, I'm sorry, where are these people? It comes from the past, from the Soviet time immigration. Estonian society is highly segregated. Highly segregated. At schools, we have an institutionalized, language-related, segregated school system, labor market. So we have to see the integration as a sum total of two things, fixing the problems of the past on the one hand and trying to do something with the new immigration. No loomulikult meile huvitavad nendest inimesed, kes tegelevad terrorismiga, kuid tegelikult väga kui kokku võttes seda esimest küsimust, et siis me ei taha siia inimesi, kes on loodrid, kes ei taha tulla siia tööle, kes tulevad võtma ainult toetusi. Sellised inimesi me siia ei vaja. Rahvuslikuks eripäraks on Eesti ametiisikute kättesaadavus. Nendega saab kohtumise kokku leppida telefoni või e-posti teel ja kui ametnik on lubanud, siis kindlasti tuleb ning vestleb avatult ja vabalt. Just let people come to work and besides that they can start to study Estonian language, but this is not the main goal, main problem concerning immigration, I think. Meie immigratsioonipoliitika, ma olen täiesti nõus Juhaniga, et me valitsus peaks mõtlema, et seesama küsimus, keda me tahame, eks ole. Et millised inimesi, et siin kohal oled ikka toredad inimesed ja panustavad ja nii edasi ja küsimus on, kuidas te saaksite ennast siin tunda nagu kodus. Kuidas me teeme, et me ühtesi tahame, teisi nagu ei taha, et ühed on kuidagi väärtuslikumad, teised ei ole. Et see mõte tundus kuidagi võõraste valguses, aga mida rohkem sellest räägiti, seda loomulikumana see tegelikult hakkas tunduma ja nagu mõistlikumana. See ei ole nagu riigi poolt või valitsuse poolt ei oleks, ma arvan, see nagu julm otsus või kedagi välja jättav, vaid pigem ikkagi nagu toetav just nendele, kes siia tulevad. First year, my education, I want to go just away from this country. But no, I want to settle down because I see like the Estonia is giving me something and I want to give something back. I think that we need more flexible system. Estonian language should be free and you must have in universities, in different camps, in cafe, so people can go and learn and have chit-chat. Loomulikult tasuta ja kõik, kes tulevad siia sisse, kui inimene 7 kuud siin olnud ikkagi ja ei oska eesti keelt, on tuge halvasti, et võiks rohkem osata, nii et seda ikkagi oleks võimalik mingi programmiga seda rahastada siis, kui see ei ole võimalik oma raha eest teha. Yeah, Estonian language is hard, but I try every day learn something with my students. All the time they say something and I say, mis asja? I want to understand, I want to speak. If you learn language but you can't practice it, it remains passive and you forget it easily. If you interact with people, you learn language, it becomes active and it's easy to integrate. Everybody say, but Estonia is cold people. First moment is cold people and after I have so amazing relation with them. Maybe because I give like some energy, but they give energy back. And it's really, really good. We change energy. Brazilian energy, Estonian energy is so good. I scared speak a little bit because I'm not so good to speak, but it's good I share my feelings about this phase in my life. And I think it's good you ask this for me because
first I want my students to know what I feel about my days, about my experience in Estonia. I don't know a recipe how to actually change this situation, but the problem is in our heads, in my head as well sometimes. If they want to live here, they anyhow have to accept the rules we have here. But rather the question is, how do we accept you with a different skin color, a different way of eating, a different way of celebrating days or let's say things what are important for your culture. Like I did the episode with Jewish people. I have to admit I didn't know half of their traditions, but they live every day with us. Same with other national communities living in Estonia. I really like what I hear here today. Diskussioon oli väga huvitav ja mulle väga meeldisid need erinevad panelistide arvamused, mis siin üles tulid. Ja ma väga loodan, et neid häid mõtteid, mis siin tekkis, et neid saaks kuidagigi ja võimalikult kiiresti praktikasse rakendada. Edaspidi võetakse küsimused arutusele ministrite kabinettides ning on võimalik, et veel käesoleval aastal teatab Eesti avalikult immigratsioonipoliitika muudatustest. Seejärel suundub Live Estonia meeskond Paide keskväljakule valmistuma kokakunsti meistriklassideks, tantsudeks ja õhtuseks kontserdiks. Tead, ma üritasin üldse mitte mingit ootuse tekitada, et lihtsalt tulla täiesti valge lehena, vaadata, mis saab, mitte üldse nagu mõelda selle peale, mitte nagu hakkama võib-olla isegi närveldama hakkama, et seda ei ole vaja. But you never dance in your life? Me? Yeah. No. Never. Never? No. I've taken like one class of bachata by accident almost. By accident. Paide ehk Wittgenstein, Paekivi ja Valgekivi linn on asutatud 7 sajandit tagasi. Vana linnus, mille varemetes peetakse arvamusfestivali verbaalseid lahinguid, on näinud omal ajal ka ehtsat sõjategevust. Paide on hästi tüüpiline Eesti väikelinn ja tegelikult siin on palju rohkem teha, kui inimesed arvavad ja siin juhtub rohkem, kui inimesed võib-olla eeldavad. Ainult tuleb ise olla avatud ja natukene huvi tunda selle üle, mis toimub nagu väljaspool koduseinu. Autasuks edukalt sooritatud ülesande eest saab Aana külastada ajakeskust Wittgenstein, mis annab täieliku ülevaate Paide ja terve Eestimaa ajaloost. So, let's go upstairs. Let's go. Yes. Oh my God, look that. It's okay if I take one picture. Ajamasinaks on lift, mis viib külastajad ajarännakule ühest ajastust teise. I think the tower is more crazy what I feel like, oh my God, this is different for me. The church have like a different energy. The other ones what I visit, it's different energy, but in the same way it looks similar, right? But the tower is really nice. I like so much. Siin saab ülevaate kiviajast, Teutooni ja Liivimaa ordudest, kuningate ja tsaaride ajastust, esimesest vabariigist ja nõukogude ajast, taasiseseisvumisest ja 21. sajandist kuni tänapäevani Euroliidus. I think we should now slowly start heading down. Floor by floor. Yeah. Let's go. Aga Eeval on Aana jaoks järgmine ülesanne. Aana peab koguma 100 naeratust eestlastelt, kes ei ole eriti altid naerata. Small town people are rather shy and rather timid. They don't maybe smile too often. They're not very outgoing, very social. But today we have a lot of people here to use for our little challenge. The idea is to get 100 smiles from people. So just, let's mingle, let's walk around. Okay. And just, you can do whatever. You can wave, say hi. Hi. Just like that. That's good. Continue. Oh my God. Arvamusfestivali raames toimub 160 vestlusringi. Aruteludes osalemiseks on kohale tulnud ligi 9000 inimest. Valitseb lootus, et brasiillanna suudab võluda välja 100 naeratust. Samas ei saa selles lõpuni kindel olla. Üksnes viisakusest eestlased küll head nägu tegema ei hakka. Oh my God, so hard, anybody knows my... See oli väga huvitav, see oli täiega 50-50. Mõned ei osanud nagu kuidagi reageerida sellele, nagu pelgasid või hakkasid võib-olla nagu vaatasid korraks altkulmu. Aga samas oli jälle umbes sama palju neid, kes just nagu naeratasid vastu ja lehvitasid tšau või hello. Hey, how are you?
Hey, pretty! See rahvahulk, kes oli väljastpoolt tulnud, niikuinii kaalus üle minu meelest kohalike. Et see nagu kõik muutus ühtseks, mõnusaks, väga huvitavaks massiks. Anna kohtab ühte möödakäijat, kelle naeratus on ilmselge ning hakkab temaga vestlema. Hello, how are you? Nice to meet you. Nice to meet you too. You like the festival? Yes. Yes? I do like it very much. Yeah, I think I like more than you. Because I never saw something like that. It's really, really nice. Yeah, I've never seen Paide like this as well. Like. Really? Oh, it's really nice festival. Neiu ei kohku tagasi ka siis, kui saab teada, et tegemist on Eesti kultuuriministriga. Thank you for giving your smile for me because I need so many today. Thank you. Eesti on maailmas esirinnas nii iduettevõtete kui ka tippmodellide ja muuseumide arvu poolest, arvestades nende hulka ühe elaniku kohta. Muide, kõige tuntum tippmodell Carmen Kass on pärit Paidest. Veel üks maailmanimega paidelane on Arvo Pärt, nüüdismuusika helilooja, kelle teoseid esitatakse maailmas tihemini kui sageli. If not 100, then at least half of it. But I think it's a very good result considering the crowd. Woo! Good job. Second situation for Get Smile. I think it's more easy for me because all the time I perform and all the time I need to make the same. It's more easy, it's not so hard. I just scared they know we smile because Estonian people is a little cold when we met first time, but after everything okay, I think. But I get. Thank you. So, Great. prepare yourself. Oh no. Anna Arruda sai oma ülesannetega hakkama, nüüd on Eeva kord. Pole just keeruline ära arvata, mis teda ees ootab. Loomulikult tantsutund. No, For sure. You're gonna make me dance? Dance and something more. Ready? I'm very nervous. I don't have any words. You don't need to worry about that. Okay. It's so easy, Yep. easy. And Okay. after you, so like a queen. I trust you. Okay. Okay, let's do it. Töötan Tartus, ma olen inglise keele õpetaja ja oma vabal ajal suvel eriti mängin jalgpalli Tartus. Jah, päriselt ka. Ja see on väga lahe, see on väga hiljutine hobi, mille ma olen üles korjanud, aga mulle väga meeldib see. I never think she can play football and she starts speaking about that. I say, wow, I think this is more easy in South America. A woman can do that, but Estonia look like a doll, you know? Brasiilia karneval on iga-aastane festival, mille traditsioon tekkis umbes 100 aastat tagasi. Samba on brasiillaste rahvusliku identiteedi sümbol. Sambat on 7 põhiliiki. Seda tantsitakse nii soolo kui ka paaristantsuna. In Brazil we have body so like soft, really soft. And all the time we don't worry about anything. We just relax. Ladies, 1, 2, 3, your hips, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boys, just a step. This is normal for us because we born and we start dance samba. When I start dance, my dad don't like so much because it's 4 women in home, and in my city is not so normal. In south of Brazil, it's not so normal. You be like an artist. So coming more close to me because I love this energy, please. I have so different energy today. Nigeria, Hungary, Ukraine, Estonia. Argentina, Russia, Estonia. Okay, good energy I have here today. My dad travel around too, and all the time he say, I am here always, but you have to go. Because every day you learn everything with different peoples, different language, different food, you have to go. He put energy for I not stop all the time. Let's go! 5, 6, 7, go! 1, 2, 3, 4. Hey! Hey, what is happening? Why everybody stop? Anna Arruda oskab neid kõiki, kuid tema lemmik on samba nupe. See on samba karnevali kuningannade tants. Karnevalil sambakoolide paraadi ajal tantsivad nad nupetel värvikalt kaunistatud liikuvatel platvormidel. First moment like a shame a little bit, but after everybody come and enjoy, but I saw faces like, I don't think so, I can do that. But when finish, everybody like enjoy. This is the most important, I think. But I like so much too.
I really like. Karnevali peetakse 40 päeva enne ülestõusmispüha. Sellega tähistatakse suure paastu algust, kui tuleb hoiduda kõigist ihulikest mõnudest. Luteri traditsioonid ei näe paastumist ette, ent sakslaste kalendris on olemas selline päev nagu Fastelavend. Eestlastele ka vastlapäev, kui lastakse lume peal liugu ja süüakse vastlakukleid. Õigeusulised aga paastuvad ja tähistavad vastlanädalat Maslenitsat, mis oma sisu poolest sarnaneb karnevalile. Arvatakse, et kristlikud tavad, mis langevad kokku varakevadise toiduvarude kahanemise ja vastavate pidustustega, pärinevad kristlusele eelnenud usundite rituaalidest ning tähistavad hüvasti jättu lihanaudinguga. Rios tähistatakse seda lakkamatu lõbutsemise, samba ja kostümeeritud paraadidega, mis kestavad 4 päeva. So, you are ready? Yes. Now it's your turn. To dance? You need a performer with me. No! Okay. You ready? I think I can, yes? So you train a little bit before you think you're able? I hope so. I really hope. We'll see. But with costumes as well. No. Yeah, for sure. Really? Yeah. Really? Show me. Yes. I bring costume for you. Thank you. Now you go to Brazil. I think I just forgot all the steps. Eeva on valmis sambat õppima koos teistega Paide keskväljakul. Ka siis, kui Eeva saab teada, et peab esinema õhtusel kontserdil Aanaga kahekesi, ei lööda verest välja. Kerge närvitsemine käib asja juurde. Aga kui Aana näitab esinemiskostüümi, tabab Eesti neidu šokk. Kui ma nägin seda kostüümi, võib-olla see oli suurem väljakutse kui need sammud ja see tantsimine. This is a dress. Dress! It's one dress! Ta oli umbes nii suur, nii et vähemalt alguses tundus niimoodi. Aga ei, seljas oli juba palju parem. I think this is so good if you're skinny. Oh my god! Okay, well, let's get dressed then. Yes. So cute, so cute. First moment she scared my challenge, but she like love it because when I showed to her my costume, she, oh my god, how I look like with that. I say, just put it. Thank you. Thank you. Praegu ta õpetab Tallinnas, on samba õpetaja, nii et jagab oma oskusi teistega ja on väga lahe kuulda, et ta on ka õpetaja, see on meil ühine. I have so many projects about Brazilian culture and this keep me in Tallinn. 11. augusti soojal suveõhtul vallutavadki Paide keskväljaku Rio de Janeiro rütmid. Muide, Rio de Janeiro on otsetõlkes jaanuari jõgi. November, detsember, jaanuar, veebruar ja märts on Brasiilias nimelt suvekuud. We also have Carnival this year and the first parade with the Samba School, Macieira de Ouro. And the next year we hope to have more people than this year. My dream is my Congress here in Tallinn, Samba Congress with competition, and for me choice the queen, Samba queen from Europe. Kui Eeva on lõpuks kohanenud oma kostüümiga, mis koosneb põhiliselt sulgedest ja pärlitest, asub ta oma kodulinna tänavail inimesi küsitlema. Seal oli just mingi pepuvõistlus oli. Bikiinid. Samba ja siis epilatsioon. Ma ei tea, jalgpall. Jalgpall. Ka jalgpall. Ilusad rannad ja hirmus tantsimine. Lula da Silva, Pele. No ma ei tea, jalgpall ja samba, kui ma teid vaatan. Kaunid naised ja niuke elav keskkond arvatavasti. See on niuke natuke unistuste maa. Kindlasti seal on palju rahvast. Ja nad on kõik noored ja elurõõmsad. Rio de Janeiro rand. Jeesuse kuju, mis teeb nii nõnda. Ilusad tantsud. Lambada. Ilusad tüdrukud. Ootamatult satub Eeva kokku oma vanematega. Tema vanemad, ma ei saa. Ei. Ema on šokis. Isa ja tütar teevad aga näo, nagu näeks teineteist esimest korda. Nad olid üllatunud. Nad ei teadnud midagi sellest. Ma ütlesin neile, et ma lähen hommikul festivalile ja see oli kõik. Tervist! Esimene asi, mis te seotud Brasiiliaga? See sammas.
jalgpall, Pele. Siinkohal tasub jälgida, kui vaoshoitult reageerib isa, nähes oma tütart telekaamerate ees sellises riietuses. Tema silmad ütlevad rohkem kui 1000 sõna. See ongi ilmselt see, mida peab teadma eestlase iseloomust. Ja kas te oskate öelda, kus asub Brasiilia maakaardil? Lõuna-Ameerika siin. Väga hea. Oleks nimed juures, ma ütleks täpsemini. Kus asub see riik maakaardi peal? Kas te oskate näidata? Äkki on see või? Õige. No nii, väga hästi, väga hästi. Onko seal kuskil? Ja. Lõuna-Ameerika. Ja ka see äkki? No siin niimoodi. Mis ta nüüd on siis? Kuskil siin tasub. Aitäh! Tahaks öelda inimestele, et kui vähegi võimalik, siis tulge Paidesse, vaadake, mis siin on, mis siin toimub. Ma olen täitsa eestlane, ma olen Paidest, eks ju. Aga ma arvan, et minu teeb eestlaseks võib-olla selline ikkagi siuke veidikene passiivsus, aeglus ja võib-olla ka teatav jahedus esmapilgul, aga ma arvan, et kui ma vähegi saan inimestega rohkem tuttavaks, siis ei ole enam vahet, oled sa eestlane või ükskõik mis teisest rahvast, eks ju. Et siis on kõik inimesed käituvad ikkagi ühtemoodi üksteisega. I feel first like God is amazing because it's so far away from my house and I feel I am home. Because the audience when watch performance is so like wow, you know? And the festival is like different culture, different people, different language, but everybody's there for offer something for you, try something, like so affection, like open their arms and try this, try that. It's really, really good energy. Hästi huvitav ja hästi lahe on olnud. Ja ma ei tea, nagu tahaks, et homme teeks jätkaks veel, et paneks edasi. Hästi mõnus on siia maal olnud. Eestimaa süda Paide muutus Brasiilia Rioks vaid üürikeseks ajaks, kuid kõigile sai selgeks, et see on siiski võimalik. Tänased inimkatsed said läbi, aga Live Estonia seiklused jätkuvad. Uurige maailmakaarti, ka teie võite sattuda meie kaamera ette.